BGR puthak kedam tangdong mukakalong padopon det pen non puthot bolong koma jialong kapadopon lason si preni phai CR ni bolong koma jialong PGR la pen BGR putha set in demonstration kachisong ajai mek pini kapang chengpon thu la solong lit song rong phar kaning je ponke preni phai si la pen hini ninia pharmana bangke bolong koma jialong chisong ponji la pen Karbi rong aje la pen charchim presek lahai hoi judet lo pulote puthot Karbi Anglong angkang pi kaprek ahawara longta chisong pon popusi ningje lasi pini bolong koma jialong bangke raratum kanghon nangki pi kerap nangki pi dun ke nilitum BGR kachisong atuma phan nang chirap dunlo nang chetong dunlo pusi ningje lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum BGR abangki ke claim ponpedet ji aphansi ke thai lasi non jasemet ke high power committee atum sitami kachar chakdun ji aphan ke akenang sot avelo pusi letsong rong phar pen ningje pon Lapentu kaningje ponke Karbi Anglong Autonomous Council CEMC High Power Committee alongke amai phulo sita nona bangke High Power Committee atuma phansi okdaisi kapinchong lasi non High Power Committee alongke doan atumta nangbar si kachisong anat nang arjabdu nangpo lapen nilitumke PGR lapen BGR tharle leteki lasi chisong bom nang poputa pherangke atheng no lit song rong phar ningje pon labangso ka chisong ponalong angtong ingti ka thar la pen ari sang ho sita chitong dun si ka chisong anat RD chipidon lapen kapre hamphang asong atum sitami chitong dun si ka chisong dun lasi ninia pharman ke bolong koma jialong pajut ponpo lasi election serak non pusi ase ke thepen hang taram pon pen chisong pon bomla News Desk Report Public TV Karbi Anglong bangke non pini la pen pena bangke ni phai isi la pen hini la bangke puthot dili tum dak arse dong mukak long dode pen hini dode pen puthot dili tum ka song andeng bang dak do bolong committee si pini pen kon lo pini pen pena la pen de do pulune la ronga je judet lo pulutang de charging pri sek judet afit lo pulutang de la so fit bange Karbi Anglong kang pi kapre ka tim long ta la so mai ke do nang nang chek fit po la so pini bolong koma jilong pen bangke la dak jasemet pet rat bangke la puson se cherap chiri punon kang hon punon ka cheto punon nang karja punon la puson itu nang bar bom cheto bom lo the tuma rat hane chok phe along tina mai long son si alang tin ka che song aklam long son si rat pan chok phe rat do na doping nang ki pupe he la dak pen isi pen bangke rat pen ka chin ki ka che thanes la so mai bangke dek bom tema si jasemet pet la bang so chatai pen ethebet si chi hek pen chuni ri kang tung bangke ke claim ke dam de council tum kapang krila mai Karbi Anglong rat det ke chini lo council dem ke claim ke jisi ke thai lo pula bang Karbi Anglong angkang pe chini stame no la dak bangke jasemet pet High Power Committee tum bangkar chak dunia kenang sotang non bang belu jasemet dorang High Power Committee kar chak kenang sotate High Power ke do High Power Committee ke do nang dia kenang sot masih ave eviction jong se claim pune eviction cell dolo lapen council secretary tum dolo lapen dak CM tum dolo lasi ahok lo non Karbi Anglong Autonomous Council CMC High Power Committee long chairman sidame labangso High Power Committee ke lake okdai si pinjong non pisarlam lang nang pelotang te pini ladak kache song otum do ana BGR kache song lam jong si komane ning telo pole kaita High Power Committee ching wailo ladak ke ake hai huliram terang do ladak ke hai jotson bedo ben chenglok se penang da ake hai mirjeng krodo ben chenglok dak penang la puson si Karbi Anglong lo song jatum na pacerap ira son si mandet lasi jasemet bangke la so chatai ben itum ethibet si kung tung lo Karbi Anglong Autonomous Council bangke un edet jong la so eviction chunchen pune adai bangke Karbi Anglong Autonomous Council CM lo ke dowek bola ke lewek po Karbi Anglong team Karbi Anglong lapen Omor Singh tiso ke hai council kachari tulong ke lewek po sidame lapen anpar bangda Karbi Anglong long elitum pro autonomia leaders atum lapen penang songja po tum non ke hai huliram terang ke hai jotson be ke hai Dhrom Singh teron men chenglok ke hai Elvin teron men chenglok alang litum High Power Committee long dokok pini dokok pen alang litum alam he alang temateng men chokti kopiwa council tum kaning je teng men tang ho alang tum claim po tang ho chok tang ho pulok si alang tum kaning ke chon non portal asi mojong si eviction ke claim jong si chunche det pulo tang te alang tum adai enjima mojong si eviction ke claim jong si un edet lapen laso eviction ka che song bang jong si Karbi Anglong arat pan jong si rem hok pulo tang de labang so Karbi Anglong ke rem ke High Power Committee long kar chak duna joini High Power Committee long ka che song ban an parta ake hai tum hala team Karbi Anglong ke do hala tu chok ke theglor lo alang itum laso nong bang chak ju adai chen jima hala so bang se jasemet pet laso bang herang ke chatai men ta chini kang tung lo lapen an par bang ta
jasemet bangke nilitum kache song bang ling tonte lo lapen non jasemet tong support bangke high power committee bang dissolve nang po high power committee bang dissolve nang po lapen kache song pro tume high power committee long ke dodun a leaders atum anda kache song long nang bar nang po tenang tunang bar bom lo tenang tunang ke jong bom lo se high power committee long ke doan tum ke nang bar nang po nangar jam nang po che song nang po kenang sot pulutang de state government ta guwahati jame tum eking menam se che song nai dapen kenang sot pulutang de ilitum council tame tum gherau tam hal so claim nai le si hala song ding long bangke monon fit ada evidenti fan high power committee long inut bhaini leader tum thirklong Karbi Anglong ning che the song ja tum da hala che hek sinang bar nang po non por asi ka che song mang ing tonte kini wolong komedi to lo lapen nikep kri phoke adak doji la nikep kri pho dak do bange la risunim sorong aje pan hawar Karbi risunim sorong aje la pan da por kitilo lapen an par bangta ilitum la sodang jutang ta isi kaching hon kacerai kom da hala isi kache song pasi hala solong mate tuma por chipiji lapen dev lo pulutang de break jam wolong komedi ben doder pit non hanjang langso denarong lapen an par ta dipu manja pencinglok hala pu lijang Karbi Anglong tami jirikendeng hamren wothat langso pencinglok break jam dim la pu Karbi Anglong tok no sila pu je pha et kacingrung kacing die than la pu si mai dam bomolasi jase met pet bangke Karbi Anglong termas council ASEAN jo baidet lo claim po kali lo komentu lo ke claim po hala sinang ningena po apong tinai tum chan piklo lapen Omor Singh ki so ke haida cobai det lo tuliram long hang ke haida cobai det lo tim Karbi Anglong na cobai det lo kacubai punang ko kolasi alang litum ta un elo lapen thek thelo polote rai criminal noi ang khoi ben che derek noi alang litum theklem theka tum dana che derek noi bola jasemet pet galsi non por ke Karbi Anglong long ke jasemet pet Karbi Anglong pudang det pot inglong so tomon benan parta Karbi atomon se japnang po Karbi Anglong long Karbi tum ne Karbi kuchini nang po Karbi tum Karbi Anglong kacerai ne po anutin ta ne hem nilong le ne phelang nirit ne khep bang anutin chichini nang po BGR anong le matang jasemet ni tum non kachesong apong tina kachesong nong ta kelang pia pansia menen sat kita kali lapen pada dak kolonia menda pintur kon bom lo lapen dak bolong komaji pen ke chenglok da Karbi Anglong arlu BGR kwan ma ke do non chipur FC halai huilong ke do aron de pen ke do tuman phan ke ka tharli nang ko la pen che than tu dak lo plotang de hok pen ke lage BGR along le long chot kari lage non pini dak Karbi Anglong along le sorkar pu along le along aron de pen ke do tum jasemet hong pen ke bang tum aphan bang ke ka tharli thai nang ko seta kunani penang ching ning ke di amut la puni ye ni ye thotho de chok de imati si nani penang ching ning na si ake cheng ke wo Karbi Anglong e plang pen ma pu cheng thai ni mati ho la si hadak penang pang cheng na la pen la pu dak koloni pen pu bang kom da polong kom chi pen dam bom si la kunan nan ma aron de pen ke to di man ke ka thari thai nang non ilum ka che song bang ke khei ke reng phan long ni ke reng phan la si BGR ta isono la pen langam tu potang te non ke PWD along le long anta ta to warak nu anta ke che ke betum hem ka chikim heklong la pen hala dakta sorkar pen ta hem so ki ti la pen gupini la barpi so ke doji phan hem so ki ti heklong la se ko son si PWD along le long do ko le ko son si hem so ke long ma ha tum mer ke mangu me la si ili tu me thang da ke chok che thedung do itu ma ke birang ke la si non ke amut kisi ko BGR along le long ke tharle begnang pola pen tharle le lang tharle le bom lang plotang de so ka che song ke nili tungge ning si paning ding bom lo la so ang ke liet lo plotang te dak ai heading tang rak Karbi Anglong lo ka che song tuji mo avi apiki buani nang le rock plotang te non pen sigi pulo tuliram rong hanga ke hai tim Karbi Anglong atum aphang along si la so atai ke do pula ke mình với đẹp của đi point kamu dia kebijakan pun ini kan ada tụi nó là số cá chết sông nó là phổ hồn nó ít cái này cái năng phát đàng lại lo Jasemet high power committee along kintu ke non langdam lu plotang te Karbi Anglong lo pen ke kere la pu itum ke hok atum song long jabang tua tum ke dak situ erlo lasi haladak alang litum high power committee long ke do bang ke lake non ke theklong te plotang te CM ki hai phankar chak dun a committee aton se mancho lasi non ilitum rat pen karju naing bang ke high power committee atum non ningje haijima lan an yang bong jong si council pen eviction jong si claim ke bom lang plotang pe nilitum ke high power committee long to theklong ke
ni tu mereka cipi lo kuning je hai mat la solam bang jong si peklar klip lo tam de high power committee long ke tu ke lage tuliram long hanga phan claro মানে lantai production punya kata semua bukan dia anu ini dah ada paham Jepini kasi song bang kelake jasemet pet Karbi lo Charlie song pen dak cerap lok kado gawe ham phanga song mate hai jo nang pula bang song ning ke hang song ja po song ja pi do ana tum har ka ke atum on so phelang pilong ke do vijar long le tharle nang ji pula bang so kemang tang sel to mang ke ka song bang pula bang song thun bang itum teng pon bo Pasti kadam tang pol kita me dong kamukam long pen pinang cenglo dong kamukam puloni dong mukak la pen pinidak bolong ko majilo kita me la pon attack ajai me ke bang tum teng pon lo la fila bang so ke deng nang ko ka thipi bang kala hello te dim Karbi Anglong pen kadam tang hanging ko yarni Karbi lo Charlie song man cenglo kaprek political organization non political organization la pen hang so ka do han so me hang pen dijara long le bang ke tharli pula bang so lam chak pia teng pen pini yarni kita me alang itu alam cak kapal plane confident siltum pegam lo ngajoni siltum pini bang aja sonang kok lo lapen labang so akace song bang kala kejo si dim Karbi Anglong tum Karbi akhai Karbi ara depan kacong thuye lo yong si kacong thuye tinang mande lo ko labang so kacong thuye bang tum Karbi ara tum bang cak ce la si un ana ke prapen ala bang so pijar long le bang tharle ferang nang po harle le po pulo to nang kala kel tum kace song bang kon pon pila pela bang so kace song pon boy long yong si konani ko pine sulu kudang nang dukok putang la kel tum phong lo kaning je tim Karbi Anglong tu la bang so dai bang cik nang ji la bang sil tum nang e pun tu la si pini aja kace song thipi kala ke kaprek kali ile tum la bang so ang thun bijar long le bang harle beg nang ji pula bang so ang thun pile thor ta me bolong ko maji long bang pon ang ko bang kala Karbi Anglong tu nomos konsil pen tu pini nang litum ban lamboy nang piklo ma la so nang litum si in zaman sejon la pula so kang ni putak pen labang so putak bang ke lamboy pini yarnian so teme long le lang te bon pita alang litum is thelam ning je ver diti bijar long le bang ki eviction big ko polam sining je ver diti seta hala bang nil tum han dang ke na pa chobai lo ko phil tum thegam lo Kopia porma blotang te nil tum ke mang mangala ke bijar long le tharle pu bang kali mentu lo ka tharle pu bang bil taman mang ke important mentu lo ka tharle po mata labang so ka tharle ji ar yong si pang dak dang lo blotang te lutum song ham phang tumang ke kache song bang ke la por ni pan masing tong kong kok fita me pini la pu kali de pini bang la tumang ke tharle po pula bang so bijar ha war long fita me pini yarnian fita me thang nat a fai deng pon pe da thebang la lo hala dak ke du tum ke la illegal lo blotang te hadak beha ka choklem thum fita me trading license khan pon pe votar long ke amene do tan hom te votar list में तमें खान पॉन पे लाबां के lang tum claim pon bom में लाबां के lang tum ke da ke force ke nahi pola ma mati ladak bang ke bang voter list trading license kan khan ke lake police army che contact nahi pola mati lake alang tum kolom pen to korbo ta cho kita alang li tum la pon da claim hai la fi lake totally Karbi ara da phan ka pacho bai ka pachong thui lapang labang so fai felang tum ke claim la fi tum bang lake tim Karbi Anglong bang la Karbi ara da phan ka chong thui lapen labang so kacong thui labang so reward bang kala gal tum Karbi Anglong arat tum si pinang kok pola pen tum kipiji patet me tum sek lo kusel tum nang ke pini dala fo ka chesong bang chesong nang kok lam Karbi lameda mai akelendar preya ciklo narkep hini doka Karbi akhayang bongke ketokelang school kitab kasimara tumlo alang litum jongsi chilang pami mi liputang te kakhinde dunji abangke do oji tahai lasi Karbi lameda mai atum ke kachere mekke akinang sot binonglo atheke isia khaya phan kacharlia hinke ke japona tumlo kaning je kang tung bang la hello la non Karbi lamet amei 2024 la so calendar kaselam la bangke achiklu mate Oktober achiklu along tarik 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 julason si serial dami sta ladang non nalitum sta me chelang tame non la lamet amei long kachari bom abang pu ki thege ding num sita me chelang sita me 8 block si double do ko dage 6 7 8 8 10 si pu sta 6 7 8 9 10 punaya polo sta double 8 do ko lo lasi
non nangli tum same chelang sta me calendar non 2024 Oktober achiklu mate free achiklu tarik mate calendar long ba tata non lame rame tum jongsi lam ki lamet lam chong kapechok mate ke tok kelang ke ja abangku mate committee lo pulodang te dada yang si chok che et pulong te koson lage dasi un an bang ke nili e prang bang chuni ri bang la helo je a calendar punon mate hola ke tok kelang punon ba jat al along pusame la hai chok lim pen mane chok pami pen ke tok pon ape klang pon bang sinili hin bang e chuni ri lo ate la bang ke chok chidet pute ilitum alamet lam chong abang si chok chidet pu la son lo la sila bang ke therak mi alam pinak pu la sinili hin pen sodak pen chuni ri bang la helo non pen e prang an ke mane lamet lam chong pen chenglok la hai calendar pen chenglok kadok wes tame chepe chok lim pen ke chok pa mi pen pen chelang pa mi pen la so a pc pe klang nang ji sinili hin pen chuni ri pon lo KCK biaso nang kanglum ajo Karbi rong saramaya tumpen cherok to gamai ke paman pon Preni phai CR ni nijang Karbi Anglong ke parlo bithong constituency arlo Karbi rong supi number 1 pathu aklamalong bithong constituency Karbi rong saramaya tumpen cherok to gamai kang nipon labangso cherok to gamai kang niponang koklake bithong constituency arlota bangke cheke beatum aphai nang bat bom lapen bithong constituency arlo nangke doduna ningka nang bat bom tanglo lapen Karbi khai along le philang anta nangka cherai dunta dulo lasi koson pensi kachipa jogjima chethan chepare pon lasi non penke bangke cheke beatum pen kachere akinang sot Mithang elong le philang chirai kom paminang po lasonsi non penke keche ke beatuma phan longle baikas bondhok longle bhara pipon longle lo pusi phirang kia tumpen nang pachini don Bithong constituency Karbi rong saramaya tumpen cherok toga mai kang niponalong aluhi man peng pen kachi tongdun nijang Karbi Anglong Karbi rong sar amai maipu ramsing tok bi lapen kong chunbang boronson teron lapen prek jam bithong constituency arlo rong saratum chetongdun Dongkam kam pen nilituma pherangke rangsina kathar nang kilo berta news report public TV Karbi Anglong Madam, dia agir putung. Asal nili putung tu mangke kini nili tu kami pernah main mangke kaciperia main lo. Asal kita tangan, orang asal tu kita kita kecor sekali ledu sekam ni kini pernah mangke metang peran metang along ri metang hemarit kacipang kiri dia panci di pari penolak si muhat terana sanghokan India san thasi Lai itu mahawat Karbi Anglong nihang niyang nirat niturunta banga kei na ciok pen ini tu metang kedua ketai kabi kang argi asonti teglong lo lasi ahoy nili maheta peklang lo ngal sip sakot ahoy nakalen ahoy mekalo ahoy hojai ahoy ang pen nokong ahoy kamru ahoy lahai ahoy long adu ahoy long litum metang long li kacerai ko mane yene itu akatera ason pulong lola di lahaga tipiyok ya panke ini panke rong asara tu thurpak si methang along le phelang methang tiki pen banga kai pan adhi pipe bakar pipe robondok de lahai aba sai litum deng kono ko asi lahai sai pen tike litum lahai kai pan pen tipiyok ne lo na sini litum akapik ni wai pembe la si long le phelang putak an tingwai pon dara pi bangke rong asar tum abang putin tami kecerok tok lapen kece rebre ke celang pon dia pon ti ye tum ci peripon Pini nilitum dak number 1 Karbi rong supi mate bithung constituency arlo nilitum Karbi rong saramai pen isi cerok tok mai bipon labang so cerok tok mai long nilitum kachepare pon kacethan kachimumpon rong asar tumdu labangso kacethan kachimumpon alamang ela puhelo ilitum nona pora bangke kibe kici kiwang pen ilitum long lep helang naga cirai het labangso ko sonsi ka chopa jok nei ma labangso bang pini ilitum jasemet pet
ดักบิดหุงคอนซิเดนเซียร์ลูอารมณ์สาตุมเป็นนิลิตุมเสรกตอกมาอินิปอลาบังกัจทันปนอลามลาปูเฮโลนิลิตุมปีเนียร์นี่อิลิตุมเสเทกลองอิลิตุมการแบ่งลองก็ลองเรียลูมาเดลาบิดหุงคอนซิเดนเซียร์ลูมาตาลาโคเปลียไรอารมณ์เกมุมใจตุงมาติชินกิดิงตุงกับเปรกขีจินเกเคลมเป็นอเมนเป็นอิลิตุมลาบังโซลงดูปิกตังลูแต่สิลาบังโซตุงพันอิลิตุมโคสอนเตนซีalang litum handak tan kapat furjima labang alam jasemet pen litum cethan pa labang so bangke lapu hello pini pena bangke bithung consistency lo lamum chai ke do anaphanta labang so longle phelang ke pek pen khiti bati ka pa klem bang ilitum karbi atung bang pini pen bang pilong lelo alang litum phan list ki pi punon bhara punon pini pen bangke alang litum han pek long lelo lapen alang litum jong si dak ningkan krehini jong si pleng tang lok khiti ke klem lok prote la bang so long le bang ke alang ni tum che rai det po la pen ke voting rights ta ili tum long do kop po la se la bang ke karibia khai tum pini pen bang tum mek prang nang po je bang khai phan mum chai pen seng lok kapre ka khai phan long le phelang ki pi bang chere nang po la pen anutin akar bi tum sita pini pen bang ke long le phelang dak bi thung pen seng lok ili tum alang ni tum phan long le phelang ki pi bang ing to nang la pen ilitum government panjat le jong dam ret nei laputa kali abha ka kam bang ke government ke claim un ya kam ta do la bang ke government ke claim un ya kam pulote ilitum rong asar la pen mekar mi thutum kacherok to khelo kenang so la silitum rong asar ubasar la pen mekar mi thu doan ilitum khai karbia tum doan ke alang litum phanjong silitum long le phelang bhara sukti pek pelo pote alang litum insam jin pen dak pen purpo dampo ilitum long le phelang jogwan do po unilitum pin che than pon chimum ponน้องไม่ได้ทาง Nilimen Bronson Teron Nilikar Birong Saramay, that West Karbi Anglong Secretary.